nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tui vota tale Dei. Iudica me Deus et discerne causa meam de gentium sancta abomine inico et doloso ero in me. Imite lucem tuum et veritatem tuum, ipse me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernaculo tuum. Et in truibo in altare Dei et in prelativitium et tutum meam. Confitebut tibi in citera Deus, Deus meus, quare Christi sest anima mea, quare conturbas me. Spera in Deo, cordem ad contra tebere, disabitare contras mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula. In tui vado tare Dei. Ad utrofium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Confiteo Dei omnipotenti, beati tui sempre virgini, beati Michelia Cantino, beati Ioni Battiste, sanctis apostolis Petro Paolo, sanctus sanctis et totus factus, qui et carinis cogitationem verbo potere, mea culpa, mea maxima culpa, idio praecor beata melium sepere virginam, beatum Michelam Arcangelum, beatum Ioan Baptistam, sanctus apostolus, patrum praorum, omnes sanctus et duos factos, orare pro nomine Domini Deum nostrum. Misericordia tui omnipotens Deus et omnes peccatus tuus perdona te vitam aeterna. Amen. Confiteo Dei omnipotenti, beata Maria semper virgine, beata Michele Arcangelum, beata Ioani Baptiste. Sanctus Apostolus Petro et Paolo, omnibus sanctus et tibi patrum, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, maxima culpa. Ideo precor beatorium semper virginum, beatum Michelum Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctus Apostolus Petro et Paolo, omnibus sanctus et tibi patrum, orare pro mea Dominum Deum. Misereatur vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris peducat vos servitum aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrum tribua nobis omnipotens et misericos Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et clubs tu in et abturum te. Ostende nobis Domine misericordiam tuum. Et sanctare tuum memoris. Domine exaudi orationem. Et clama me sate venies. Dominus fobiscum. Et cum spiritu tuum. Oremus. Sacerdotes Dei, benedicite Dominum, sancti et humiles gaude, laudate Deum. Benedicite omnia opera Domini, Domino, laudate et superexaltate eum in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes Dei, benedicite Dominum, sancti et humiles gaude, laudate Deum. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bore voluntatis. Laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te. Gratias sacimus tibi propter omnium gloriam Tuam. Domine Deus Rex Celestis Deus Pater Omnipotens. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccato mundi, miserere nobis, qui tollis peccato mundi, suscipe deprecationem nostrum. Viseres ad exterem Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sanctus Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus fidelium remuneratur animacum, qui ungediam beati Apollinaris sacerdotis tui martirio consecrasti, tribue nobis quesumus famulis tuis, ut cuius venerandum celebramus festivitatem, precimus eius
Deus indulgentiam consequamur, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia secula seculorum. Amen. Oremus. Deus qui non noctem sed penitentiam desideras peccatorum populum tuum mater revetentem propitius respice ut utum tibi devotus existit, iracundi etue flagella beu clementer amovis. Da quesumus omnipotens Deus ut beati libor i confessoris tui atque pontificis venerando solemnitas et devotionem nobis augeat et salutem per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia secula secular. Lectio Epistole Beati Petri Apostoli. Carissimi, Senior, his qui in vobis sunt ob secro consenior et testis Christi passionum, qui et eiusque in futuro revelanda est glorie comunicatur pacite qui in vobis est gregem Dei, providentes non coactes et spontanee secundum Deum, neque turpis lucri gratia, sed voluntarie, neque ut dominantes in creris, sed forma facti gregis ex animo, et cum apparuerit princeps pastorum percipietis in marcescibilem glorie coronam, similiter adolescentes subiti est dotes senioribus, omnes autem invicem humilitatem insinuate, quia Deus superbis resistit, humidibus autem dat gratiam, humiliamini igitur sub potenti manu Dei, ut vos exaltet in tempore visitationis omnem solicitudinem vestram poicientes in eum quoniam ipsi pura est de vobis. Sobri est dote et vigilate, quia adversarius vestere diabolus tamquam leo rugiens circuit querens quem devoret, cui resistite factes in fide sciendes eandem passionem ei quae in mundu est vestre fraternitati fieri, Deus autem omnis gratiae qui vocavit nos in aeternum suam gloriam in Christo Iesu, modicum passus ipse perficiat confirmabit solidabitque, ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Amen. Deo gratias. In aveni David servum meum, oleo sancto meo, unxi eum manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum, nicie proficiat inimicus in eo, et filius iniquitatis non nocebit ei. Alleluia, alleluia, iurabit Dominus, et non penitebit eum, tuas sacerdotes in aeternum secundum ordinem et Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi Domini. In illo tempore facta est continentio inter discipulos, qui se hoc videritur esse maior. Dixit autem eis Iesus, reges gentium dominantur eorum, et qui potestatem apent super eius benefici vocantur, vos autem non sic, sed qui maior est in vobis, fiat sicut minor, et qui precessor est sicut ministrator, nam quis maior est qui recumbit an qui ministrat, non e qui recumbit, ego autem in medio vestrum sum sicut qui ministrat, vos autem estis qui permansistis mecum in tentationibus meis, et ego dispono vobis sicut disposuit mici pater meus regnum, ut edatis et vivatis super mensam meam in regnum meo, et sedeatis super tronus, judicantes duodecim tribus Israel. Laus tibi, Christi.
Dominus tobiscum. Et cum spiritu tuo. Orimus. Veritas mea et misericordia mea cum ipso et in nomine meo exaltabitur cono Deus. Suscipiat omnes sacrificium demandibus tuos, et laudabus gloriam nomina sui, et utilitatem corpore nostram, totius me ecclesia sua sancti. Per omnia secula seculorum, Dominus vobiscum, surusum caota. Gratias agamus Domino Deo nostro. Continuum et justum est.
Vere dignim et justum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens, Eterne Deus per Christum Dominum nostrum. Per quem maestatem tuam laudant angeli adorant dominationes tremunt potestates, celi celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concerebunt, cum quibus ad nostras voces ut admiti iubeas te peccamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus, sabot plenis succedi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia sicura siculorum. Oremus. Precepti salutaribus moniti et divina institutione formati audimus dicere, Pater noster quies in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia secula seculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Pater, Demi, Potenti, Beata Maria, Semper Virgine, Beata Michele, Archangelo, Beata Ioni Baptiste, Sanctus Apostolus, Petro et Paolo, Omnibus Sanctus et Tibi Pater, Quia Picabi Nimis, Constitutione, Verbo et Opere, mea culpa, mea maxima culpa. Idio precor, Beata Maria, Semper Virgine, Beata Michele, Archangelo, Beata Ioni Baptiste, Sanctus Apostolus, Petro et Paolo, Omnibus Sanctus et Tibi Pater, Ora et Misericordiae vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris peducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuo ad vobis omnipotens et misericos Dominus. Amen. Thank you.
Domine quinque talenta tradidistim ici, ecce avia quinque super lucratus sum. Euge serve boni et fidelis, quiam baco fuisti fidelis, supra multa deconstituat intra in gaudium Domini tui. Dominus obiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tua sancta sumentes quesumus Domine ut beati Apollinaris nos foveant continuata praesidia, quia non desinis propitius intueri quos talibus auxiliis conceseris adiuvari. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia secula seculorum. Oremus. Exaudi nos Deus salutaris noster, et populum tuum ab iracundie tuae ter hofibus liberum, et misericordiae tuae facul agitate securum. Presta quesumus omnipotens Deus, ut de peceptis muneribus gratias exibentes, intercedente beato liborio confessori tuo, atque pontifice beneficia potior sumamus, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia secula seculorum. Dominus tobis et cum spiritu tuo. Ite in se. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum factum sunt, et sine ipso factum est, nihilo quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat ux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehendercunt. Fuit homum Isus ad Deo, cui nomen erat Ioanne, sic venit in testimonium, ut testimonium per iberet illumine ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium per iberet illumine. Erat lux veraque illuminat omnem hominem venientem in uc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non recepercunt. Quod atum recepercunt eum, deit eis potestatem filios Dei fieri, isqui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntati canis, neque ex voluntati viris, et ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloria meus, gloriam quasi unigenitia Patrae plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules vidiere, ad te suspiramus gementes plentes in acca lacrimagum vale. Et ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, uc lemens occio, vocis viro co
Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamantem propitius respice, et intercedente glorios et immaculata Virgine Dei genitrici Maria cum Beatu Iosefius susponso, ac Beatis Apostolis tuis Petru et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exhortatione sancte matris ecclesiae, preces et fundimus misericors et peninus exaudi, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in predio contra nequitias et insidias diaboli est opesidium. Impere divi Deus supplices te pecamur, duque princeps militiae celestis, Satana maliusque spiritus malignos, quia perditionem anima cum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Cor Jesu sacratissimus. Cor Jesu sacratissimus. Cor Jesu sacratissimus. Miserere.